PDAM Kota Denpasar ngutsahayang mangda 3.300 calon pelanggan ring daftar tunggu prasida ngemolihang sambungan aliran air bersih ring warsa 2018 puniki. PDAM Kota Denpasar taler sampun ngewewehin pasokan toyaipun saking IPA Waribang, IPA Penet, miwah IPA Petanu. Dirut PDAM Kota Denpasar, Ida Bagus Arsana maosang, daftar tunggu sane ngarsang sambungan air bersih sayuwakti akeh. Ring warsa 2018 puniki, PDAM madue pangapti jagi ngicen sambungan toya bersih majeng 3.300 daftar tunggu. Parindikan puniki jagi prasida kalaksanayang santukan PDAM Kota Denpasar taler sampun ngwewehin malih 12 liter per detik saking IPA Waribang, IPA Petanu miwah IPA Penet. Antuk kawentenane punika, majanten daftar tunggu inucap jagi prasida kadagingin ring warsa 2018. Yang belum memang, yang kami rencanakan ini adalah petang samian yang lebih banyak, yang belum dapat pipanya. Ya, karena kemarin kan karena air pasokan kami terbatas, tentunya di petang samian daerah Denpasar Barat ada keterbatasan untuk pengembangan. Tapi sekarang air sudah mencukupi. Daerah yang memang tertunggu seperti di Pedang Sambian, Denpasar Barat, itu salah satu kami akan tingkatkan. Ida Bagus Arsana ngaptiang mangda krama ngwangun tower penyimpanan. Tetujonipun majanten nambakin parindikan-parindikan sane nenten kaptiang, sane mialangin kawentenan toya PDAM. Suparyana Balci.